има много болечини, то да самски стан нима веселја. За любезен обстаја само едно правило, ше веќе любезни. Игра и ја лако играта два и ова змагата. Месец мај е месец младости, месец любезни, веселја и неисполненега трепенења. И наравно в тем најлепшем месецу са си зволен ко сањо начертовала својо порок. Тоа вирус, ки се е прекрадел мед нас, вама е спременил на черте, вендар ста, мочна кот ста, била встрајна, ниста однехала и глед, успело вама е, ступила ста в законско живење. Са се ната мислили, кога, кога причам, nam ogledaš nič prav. Poke snežamo, že v nas zelo lepo pravila, poroka bi mogla biti 30. maja, zato je ne bila takrat. Sam Bog zna, on pa bi znate, ko hvala Bog je kaj v nas. Naj se in lejte den, sonce, toplo, vsi ti ambijente čudovite, kako mišni kaštanje porok, hvala vama. V zadnjih besedah, dragi Rok, skrito vse, ker tebi in tvoji sanji vsi, ki smo danes izbrani, na vajni novi življenjski poti želimo. Srečno. Nisam živija, sve sam dane pobaca, jer zaboljen nisam zna, sve sam dublje tonija, a u pomoć nisam zva, sve je nebo vidilo, da sam pošao krivo, reću Bogu hvala ti, kad ga vidim u živu. Vse okoli nas, kar krasi, je delo pridnih rok moja nebeska, Sanja. Vi niti približno navejte, kjelko kompurka so oni mogli pogesti, ko so tudi pozdravljati na vize.
Sad posebej u bolje je nalavati kako su u vrtniku zavrljetnom.